Azul ar ṛṛay-im a la JSK, atan ihi Muḥemmed Amin Madani. Ḥebsen-t s snat temliliyin neɣ deux matchs de suspension i Madani, mbeɛd timlilit i d-yellan gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, anda i t-yekspulsi l'arbitre, malheureusement. D ayen i d-yeffɣen di tesqamut neɣ de discipline, la commission de discipline, i ixeṭṭan akka ihi Muḥemmed Amin Madani, snat temliliyin ur yetturar ara, ɛla ǧal, ɛla ḥsab akken s i d-nnan belli yetturar urar iṣeɛben neɣ jeu brutal. U d ayen i, ɛla ḥsab, donc, akken teẓram, il expulsi-t l'arbitre Buxalfa di dqiqa. Di tama nniḍen, la commission de discipline txeṭṭa tarbaɛt n la JSK ad txelleṣ 6 imelyunen n centimes i tikkelt nniḍen, neɣ pour récidive, i ccɛal-nni n lemḥaraq neɣ les fumigènes di les tribunes.